Social media o tabuk o video mangpli kaisa viral ongoi tongo norok viral video ni mangpli video ni screen o nugui mangkhana je kaisa hospital o khoroksa doctor no patient ni pokkopati rok bumani social media o video mangpli kai february chimi no video viral ongjak tei norok bo saimano chungja khana je tamni bagui o doctor bujakha tai tamni bagui o patient ni pokko rok o doctor no bukha hadike sai khana monoti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa saimaka o viral video ni mangpli wngkha Jammu ni kaisa sorkari medical college ni hinui tei saimaka norok video ni screen no nugui mankhana je khoroksa doctor no patient pokko ni porijon rok o doctor no bumani tai lathi rwmani social media o video kasam phaimano video viral saimaka o bunai pokko rok ni kok sisamung kha je bongni patient no doctor ro thik khe naikolya wngma bagui no bongni patient thikya hinui o patient pokko rok jolijagui doctor no bukha yang doctor rok ni pokko ni hoite kok saka je bongni patient tubufru no serious amoni bagui no bongni patient ni langma chokha hinui borok kai sawui khwnarwkha kintu video ni CCTV footage o kai phaikha je bahai khe khoroksa doctor no patient party ni bahai khe khoroksa doctor no patient ni porijon rok atio swajon rok bumani kaisa mangpli tabuk social media o video viral ongjak.